Lisaks uhi uuele veekraanile Uue maailma haljakul, Kalevi staadionil ja Lauluväljakul paigaldatakse kesklinna piirkonda veel kolm uut joogiveekraani. Uued kraanid tulevad ka Põhja-Tallinnasse, Nõmmele ja Kristiine linnaossa. Veekraanide täpsed asukohad on välja valitud vastavalt inimeste soovidele ja tehnilistele võimalustele. Traditsiooniliselt me hoiame neid lahti 1. novembrini, aga kui ilmastikolud on head, siis nädal kaks saab seda pikendada ja avatakse nad siis 1. mail või kui ilmad luvavad ka siis mõni nädal varem. Kui praegu on Tallinna linnas kokku 30 avaliku joogiveekraani, siis veel mõned aastat tagasi oli neil kordades vähem. Kui 21. aastal kaasav eelarve ja kesklinnas võitis just rohkem veekraane terviseradade äärde, siis me paigutasimegi 8 erinevat veekraani erinevatesse kesklinna paikadesse, siis pärast seda on toimunud täiesti plahvatuslik nagu huvi avalike veekraanide vastu. Avalikest joogiveekraanidest voolab puhas joogivesi, mille kvaliteeti kontrollib regulaarselt Tallinna vesi 120 punktis üle linna. Esiteks kraanivesi on värske, pidevalt kontrollitud, puhas, mitte vähem oluline ei ole see keskkonna jalajälg, mis me jätame pudelive tarbimisega. Et ligi 2000 plastpudelit kulub siis selleks, et pakendada 1000 liitrit vett. Praegu rajatavad uued veevõtukohad on rahastatud Euroopa majanduspiirkonna toetusmeetmetest. Kaasav eelarve raames saab järgmisel aastal endale 10 uut avaliku joogiveekraani ka Mustamäe.